itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong mata. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubong ng lumipas. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Nasa tuyang tamang oras, 5 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. At tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Namamas ko po! Siguruhin safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Matugang Diyos marhay na aga po sa Sendugabos. Petsa 17 na kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Martes. Iba niya to sa lado technical si Chief Engineer Abilindon Torallo. Sa information si Tony Matic Saison. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Malumlum na naman na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Pero sabi ka na DOST Pag-asa, epekto sa ni kan share line. Morning sa mga parantabay niya to dyan po sa sentro ka na siyudad nin Iriga, dyan sa Merkado Publiko. Siyempre digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, asin dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Hoy, ingat-ingat sa mga kababayan niya to. Yan po ang panahon, sabi ka na Department of Health. Pasobra nin mga pagkakana mahamis asin mga mamantika o itong mga matataba o may mga taba o malana kan gustong sabihon. Ngunyan pong kapaskuhan kaya usong-uso bagan mga Christmas party, reunion. Yan po kung palabi-labi kita. Pwede kita magkahilang, siyempre. Lalong-lalo na po pag nagparakakan kita kan mga mahahamis na pagkakan. Tapos itong mga malana. Kaya ang pangapudan po kan departamento ka na salud na mag-ingat. Saka dahil pasobra sa tuyang mga kinakakan. Yan ang importante dyan. Nagaluwas naman sa 2023 audit report kan Commission on Audit para sa Department of Public Works and Highways ang 783,529,617.36 pesos na advance payment sa daipa na babawi hasta kaining huring party kan taon. Ana punduan para sa 353 na proyekto kan infrastruktura na natapos, terminated o nagahalat kan terminasyon kan kontrata. Pag-abisuan man kan COA na inian nagbalgar sa Revised Implementing Rules and Regulations o IRR kan Republic Act number 9184 asin nagkakausanin peligro na dakula ang mawawarang pundo kan gobyerno. Kaiba sa mga pangenot na naaraman kan COA ang mga minasunod. 388 milyones de pesos para sa 253 na natapos ng proyekto. 351.7 milyones pesos para sa 94 na terminadong proyekto. Tapos ining 43.7 milyones de pesos para sa anom na proyektong naghahalat kan terminasyon. Ang mga day nabawing advance payments na nagpapahiling sa kabiguan na bawasan ang mga bayad na nagsusugo kan 15% na reduction gikan sa periodic progress payments kan mga kontratista hasta sa dagusan ng mabayadan ang advances. Kaibaman sa mga isyong nakapalaman sa findings ang kabiguan na iporpit ang advance payment band sa oras kan terminasyon kan kontrata.
Sering man ang kakulangan sa monitoring asin tamang pagtapyas gikan sa mga billing kan kontratista. Daiman kompleto ang accounting records asin mga pagkakaoktaba sa pagproseso kan mga claim kan kontratista magin ang dai nababawi na advances ang nagdadaranin dakulang kantidad kan pundo kan publiko na dai magagamit kan gobyerno para sa iba pang importanteng proyekto. Kaya man pagsesyon kan kawa na hagadon ang tulos na pagbabayad gikan sa mga kontratista o iporpit ang sa indang mga naipost na bonds. Dapat man napunan ang legal na aksyon kontra sa mga nagsasayumang ibalik ang advances. Mahigot subuot na ipautob ang pagsunod sa IRR kana Republic Act No. 9184 asin mga panundunan kan DPWH sa pagbawi kan advance payments. Sering man ang pakarayon ang monitoring mechanism tanganing masyerto ang napapanahon na pagtapyas kan advances poon sa progress billings. Dapat subuot ipautob ang mga probisyon kan kontrata na nagtutugot sa pagtapyas kan advances gikan sa mga claim sa iba pang presenteng proyekto na iguang parehas kontratista. Kaipuan ipataw ang mga administrative sanctions kontra sa mga personay na nabigo sa pagsunod sa mga proseso kan pagbawi. Mientras tanto, pag-report man kan pamayuhan kan DPWH ang padagos na paglalapigot na simbagan ang isyo kaibaan pag-isyo kan mga demand letters sa mga kontratista. Pakikipagtabangan sa mga regional offices tanganing ipautob ang koleksyon asin pagsasagibo kan mga legal na remedyo. Sa ibong kan mga lakdang na inipigtawan doon kan kawaan na pangaipuhan kan urog na mahigot na pagsunod asin dugang na mga remedial na aksyon tanganing malikayan ang dugang na paglubo kan dai nababawi na advances. Yan po pala na dakulang problema ngunyan kan Commission on Audit sa DPWH. Na kadakol pala ng mga advances, milyones de pesos, sagkod ngunyan, dai pa nababawi kan Commission on Audit. Kumbaga may pangapudan ang Commission on Audit duman sa mga kontratista asin sering man sa DPWH na asikasuhon na bayadan ang sa indang mga advances para sa mga proyekto na pinag-implementar kan sinambit ng ahensya kan sa tuyang gobyerno. Hoy, kumusta man pala dyan sa Banwaan po kan Nabwa? Si retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man, ki dating kagawad Lowiliano. Siyempre sa UNEP High School Batch 77. Dyan sa Barangay Santo Domingo, digdi po sa Syudad kan Iriga, ki Rico Revilla asin man, ki Regis Bailon. Sa mga masugid niya tong paraan tabay arog ki Madam Mini Bagayawa, ki Franz Bardonado Onyedo, siyempre ki Bert Martinez.
Tapos ini pong pinaglalauman na mapakol sa labi sa 110,000 na biyahero oral daw ang malawa sa sinmalaog na biyahero sa Pilipinas ngunya na holiday season. Basado man ini sa pagkakarkulo kan Bureau of Immigration. Kung magirumduman kan nakalis na taon na nagpakol sa 53,000 kada simana na arrivals na naikurit ang BI sa mga palupadan. Sa sarong pahayag, ang pigpahayag man ni Immigration Commissioner Joel Anthony Biado, mas haluag na ngunyan, kaya piglalao man na urog nakadakul na mga biyahero bakong arog kan nakalis na panahon kan pandemya. Kan nakalis na taon 2019 ang nagpakol sana sa 55,000 ang daily arrivals, mantang 47,000 man ang nagluluwas ni nasyon sa parehong panahon kan holiday season. Katakod kay ni nagpautob naman ang ahinsa kan no leave policy tanganing maasistiran ang dagsa kan mga pasahero ngunya na holiday season. Pangapudan po duman sa mga motorista na magbalon subuot liwat nin halawig na pasensya. Kailan ta kilometro na naman ang laba kan pila kan mga lulunadan duman sa barangay Tapi, Kabutagan, asinman Kulakling, Lupika, Marinisur. Kailan sa mga raraot na tinampo asin one-way lane kan Andaya Highway. Ay ano na yan, haloy na po bagang problema ini dyan sa Andaya Highway. Perming grabe ang diferensya kan mga tinampo dyan. Tapos iniman pong mamundong barata. Dawa nga ni mauran ngunya ng mga panahon nasulo ang duwang classroom duman sa Kalatagan Elementary School sa Kalatagan proper, Birac, Catanduanes. Tolos man inimpig respondihan kan mga autoridad ang insidente asin pinagapalsok ang kasulo. Sigon sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, raot na electrical wirings ang posibleng dahilan kan kasulo, mayo man na nai-report na casualties sa naunang bita ng insidente. Kaya dapat pasiguruhon ang mga linya po ni na kuryente ta kung minsan iyo po yan ang ginigikanan ka na kasulo sa mga edipisyo. Tapos bako sana yan kung minsan igwa pang mga na-aksidente. Tarakan mga linya ni na kuryente na kung minsan ang iba may mga depekto.
Liman po sa lokal na gobyerno kan siyudad din Iriga. Iriga City has been honored as the top 5 performer in the 2024 Regional Subaybayan Awards, receiving a plaque of commendation from the Department of Interior and Local Government, Region 5. This prestigious recognition underscores the city's outstanding commitment to transparency and accountability in implementing locally funded projects through the Subaybayan portal. Mayor Rex Oliva, together with DILG LGOO 6, Sheila Medena, Engineer EDM Belmonte, and Engineer Niñalen Amaro, personally accepted the award during the ceremony held on December kasudma. Duman sa Proxy Hotel sa Legazpi City sa probinsya po kan Albay. These milestones highlights Iriga City's dedication to good governance and effective project management, cementing its status as a role model for local government units across the region. Di nagrahay na. Tapos na City Government of Iriga sa pamamayuman ni Mayor Rex Oliva. Yan ipagpapadagos niya to po yan. Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip, marina pagkaaga. Sarabay na naman ang mga mangyayaring aktibidades ngunyan na maghapon. At siya na stress ni hapon sa syudad kan Iriga, gigido na ining inauguration and blessing kaining pinagapod baga na Balay Silangan Reformation Center ini kung sa gigido ini diyan po sa CSWD office, first floor, multipurpose building sa New Government Center kan City Hall compound dyan sa Santa Cruz Sur, Iriga City. Kung sa may mga programa na gigibuhon karandang Philip, iyaon ini pong mensahe ni Mayor Rex Oliva at sa kuya pong City Mayor, an opening message ni Mrs. Sheila Medina kan DILG Iriga, si Police Colonel Berilio Olalia Jr. ang sa kuya pong Provincial Director, presente siya at siya na hapon. And ang keynote speaker o kaya po ang message may kapabot ni Director Ronald Alan Ricardo, ang Regional Director kan PDEA. Ini pong Philippine Drug Enforcement Agency digdi sa Bicol Region. Magayon na ko yan ini aktibidad na mangyayari karon na Philip. Ining Balay Silangan, importante yan na magkaiguan sa rong lugar. Mapalad ang Iriga na magkakaiguan na po kita kayan. And syempre, para ini naman sa mga drug offenders, tanganing mga bagong buhay silda, karandang Philip. Magkakaigwa kayo pong MOA signing sa pangingarap baga ni Mayor Rex Oliva and Balay Silangan Oversight Committee, ribbon cutting sa pangingarap Manggiraray ni Mayor Rex Oliva. Yan po si SSG Leo Samaniego, Colonel Berilio Olalia, Ma'am Madel Berosa, Mr. Roberto de las Llagas, Dr. Mariano de Guzman, Specified, Director 3 Ronald Alan Ricardo, Cantadea, Lieutenant Colonel Javis Napolis, kan PNP Iriga, Sheila Medina, kan DILG, Ronald Perenya, kan City Health, J. Percival Ablan, kan BPI, and Honorable Desa Marie Aluntayaw, ang sasuya pong SK Federation President kan Syudad Tukan, Iriga. Kasabay kay ini karandang Philip, dyan man sa Banuan kan Bato, arban na aktibidad, Balay Silangan, inauguration and blessing, kung sayin mangyayari pala dyan sa Bato, alauna at siya na hapon. Sa Iriga, alas 3. Kaya lang, tibaad kung mapunan tulo sa launa dyan sa Bato, makakatinder kita sa Syudad kan Iriga. Pero ang problema kung ara mo man baga ang Pinoy time, pag sinabi na launa, alas 3 yan.
sa Iriga alas 3, ba't mapunan man po sa oras. Pag-iutan lang po ni Colonel Ania, ang Provincial Director, siyempre si PDEA Regional Director Ricardo, yan po si Honorable Domingo Sorilla, ang Local Chief Executive kan Batu, at ni Papa mga personahes dyan po sa Batu Municipal o kaya po sa Banuan kan Batu, Camarines Sur. So yan karandang Philip, ining aktibidad na mangyayari digdi po sa Tuya, sa Rinconada, sa Batu and sa Iriga, inaugurasyon kanipong Balay Silangan Reformation Center. So yan ang satuyang dagdag na informasyon. Sa atyan karon na Philip, sunod ka na lang sa magay na cover ini. Mapili ka lang kung dyan sa Batu o kaya sa syudad kan Iriga. Alauna sa Batu, alas 3 sa Iriga. Di ka sa location, diyan na biyari sa reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Dyan sa luwas, magkakaigwapalanin na blessing and inauguration ka na mga balay silangan. Di po sa syudad kan Iriga Sinman dyan sa Banuan ka na Batu, Camarines Sur. Yan yung mga Reformation Center, kumbaga drug rehab. Pong mga kababayan niya itong na-imbelto sa illegal na droga, arog ka na shabu, nasindaan na mareforma, asin i-rehab dyan sa Balay Silangan. Kumustaman sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur, ki Kapitana ni Ablan kan Barangay San Jose, asin man ki Manay Munching Maglapid. Dagos niya ito ining manunungod sa Iriga City Honors Outstanding Irigaños with Commendation and Cousin Sintebs. City Government of Iriga led by Mayor Rex Uliba held a commendation ceremony to celebrate the remarkable achievements of outstanding Irigaños in international competitions. The event held at the Iriga City Hall recognized their contributions to bringing pride and honor to the city. Spearheaded by the Sangguniang Panlungsod under Vice Mayor Edsel Limaywat, the event featured commendation, resolutions, and cash incentives led by Mayor Rex Uliba, showcasing the city's unwavering support for local talent and dedication to fostering excellence. Key achievements highlighted: Thailand Open 2024 champions Charles Sien D. Marshall, Glorinen M. Moet, and Crystal Ann D. Bagapuro were commended for their championship victories in the urban chair dance doubles and dance doubles categories, earning 10,000 pesos each. Their coach, Mr. Rodrigo Digoy Salando Jr., was also recognized for his vital role and their success despite being unable to attend the ceremony due to prior commitments at another important event. Tapos ining number 2 po, World Games Depth Athletics Medalist G. Felipe Ceron RC, who clinched bronze medals at the second World Games Depth Athletics 2024 and Tokyo, was recognized with 20,000 pesos cash incentive. Number 3, ining dance Supremacy International Champion Miguel Carlo de los Santos Ribina, a key member of the championship winning dance group Put Forward, received 20,000 pesos for his triumph in Tokyo. In his message, Mayor Uliba commended the honores for their dedication and hard work, emphasizing the city's pride in their achievements. He also thanked the Sangguniang Panlungsod for their continued support in fostering Iriga's culture of excellence. The ceremony served as an inspiring reminder of the city's collective commitment
to uplifting local talent and empowering its community. Kaya duman po sa mga natawanin komendasyon, congratulations po sa Indugabos. Kumbaga mga Eriginyo nagtaunin na dakulang onra digdi po sa satuyang syudad. Oy, good morning Mang Attorney Nonoy Wapirinan, City Administrator po ka na syudad ni Iriga. Asin sa gabos ng mga empleyado kan lokal na gobyerno ka na syudad dyan sa City Hall. Siyempre sa panginot dyan ni Mayor Rick Suliba. Yaman po ang manunungod sa grupo kan reforma digdi sa Camarines Sur kan hinapot kan MC kon kumbinsido sinda sa minsay kan reforma Camarines Sur, sinimbag siyanin makusog sa pag-upak kan mga taga-Sipukot narayaon sa plaza ngonya na aga. Sabi parigdi, salamat po sa pagdango kasin pakikisumaro sa satuyang pagbungkara sa bilog na probinsya. Tapos ini man na pangapudan na nagkakapirang sektor arog kan mga para sira. Runggon ko akandang mga aspirasyon sa buhay. Inalok nira ko na kung pwede ako manindugan na sin maging boses nira para magkamatuod akandang mga panaginip sa buhay para sa kandang mga pamilya para sa bayan. Yan man po ang mensahe ni Philip Fortuno. Nito kayo. Tapos iniman pong pananaw nin 20 wheelchairs para sa mga taga Metro Manila sa paagiman kan representative kan 6th district kan Metro Manila na si Representative Bina Abante asin man kan Ako Bicol Party List. Nagakondukta asin nagdistribuer kan halos 20 mga wheelchairs para sa mga taga Metro Manila. Pinag-inganyo man House Speaker Martin Romualdez ang pagbibilog kaninapod niya mga Migo Government Task Force tanganing lapagon ang mga negosyanteng nagsasamantala sa pagmamanipulakan presyo kan bagas. Dawa nga ni dakol na mga Pilipino ang nasasakitan na makabakal asin makakakan kaini. Ini ang advice kan House Leader matapos na matuklasan ang Quinta Commission kan Kamara na pinamamayuan ni Ways and Means Committee Chairman asin Albay Representative Joey Salceda ang nakakaalarmang ebidensya nin sabuatan asin pagmamanipulakan presyo sa industriya nin bagas.
Sa ibong kan bastanting supply kay niyan pinagtapyasman ang import tariffs. Sigon kay Speaker Romualdez ang resolution niyang tax force iyo ang bibilugon kan Department of Agriculture, Department of Justice, kabilang ang National Bureau of Investigation, Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, as in ang Department of Trade and Industry. Sigon sa House Speaker, dahil niya maintindihan kung nga tatana sa 50 pesos ang kada kilo kan bagas paman giraray, daw nga ni may oversupply na ini. Apera pa sa naibaba naman sa 15% ang dating 35% na taripa sa pag-aangkat. We will not allow this exploitation to continue. The House of Representatives will dismantle this cartel, ensure accountability, and protect both consumers and our farmers, sabi pa kan House Speaker. Sana matawan po na solusyon na problema sa presyo kan bagas kan sa tuyang mga paratungod digdi po sa nasyon Pilipinas. Saka magkadarakop itong mga rice smuggler digdi po sa tuyang nasyon na iyon nagpapasakit, nagpapagabat sa tuyang mga kababayan. Itong mga negosyante na imbes pababaon ang presyo kan bagas digdi po sa tuyang nasyon, nagsasamantala pa sa tuyang mga kababayan. Kumbaga kinokontrol ninda ang presyo kan bagas. Ninda nagmamanipular kan presyo. Kung ano ang gusto ninda, sindaan mga nasusunod. Ang nagkapira pong mga negosyante na nagpapabakal ni na bagas digdi po sa nasyon Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Buwan na po kitang 41 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Si Manoy Lares Herdan dyan sa Barangay Tambo. Si Dr. Renz Donato, asin man dyan sa San Antonio, Kipunong Barangay Emalen Cabrera. Asin man dyan po sa Barangay de la Fe, sa pamilya Yaldawa. Saka ki Conchal Marlon Tabalde. Pinagabalihan man kan mga maralitang pamilya aliduman sa manibaybang komunidad sa Metro Manila, Rizal, Laguna, and Bulacan an mga non-governmental organizations tanganing ipailing an sa indang pakikibaka para sa makatarungan asin tultol na paharong. An inapod na panunuluyan iyon sarong protesta na minarepresentar sa pakikibaka kan mga nagtitios para sa tamang parong na pinagpapareha sa paghahanap ninda sa San Jose Sinman Berhen Maria na madadagusan para kay Jesus. Sigun sa aktibidad na tawanin pantay-pantay na pagkakataon ng gabos na magkaigwanin abot kayang harong asin itampok ang padagos na hamon kan mga nagtitios na makuhaan sa indang diretso sa desenteng parong sa ibong kan mga pagsubok sa buhay.
Maray pa duman sa Batangas. Nagpuuna na pala ng pagpapakarahay kan binambang bridge sa Balayan, Batangas gamit ang 5 milyones na pesos na pundo. Ni Leandro Ligarda Lebeste na makatabang man sa mga residente kan barangay Nabuta, Santol, San Pedro, Dalig, Asinman, Palikpikan. Grabe man subutan pasasalamat ni Balayan Mayor Junior Pronda sa donasyon na pundo na pinagtaon ni Leandro para tulos na makumpuni ang tulay mentras na pinaghahalat pa ang pundo ali sa Department of Public Works and Highways. Ang tabang ni Leandro ang party man kan relief and repair efforts kan foundation ni Leandro ang lingkod Ligarda Lebeste kung saan inot na siyang nanaon in food packs, tubig, yero, siniba pang tabang na nag-aabot sa sobra sa 50 milyones na pesos para sa Balayan sana. Uy, ngunyan man pala na semana po na hiling ko labo-labo bagaan paglinig kan mga solder ka na tinampo. Kapag ka na tupad, kadakol kan mga nagahawan. Sana maging malinig talaga ang shoulder ka na tinampo. Kung ano ba dyan, sige sa naman ang palibre, borobit-bit ang sigid, borobit-bit ang sundang. Kaya man po naghaharawan in tultul. Kaya dapat mabantayan ini kan nagkapirang miyembros kan sanggo na ang barangay o mismong si kapitan. Aning matultul man ang paglinig pagkatrabaho sa indang mga barangay. Bakong paramasa na, sabi digdi po sa siyudad kan Iriga, paramasa na ngayon, nag-awan-awan, nagsurusigid, tupad na. Bako pong arog kayan. Dapat mahilingan tama na marahay man ang performance kan mga naggagabi, naglilinig, dyan sa mga shoulder kan tinampo, kaibahanan, mga drainage. Nanganing day man malugian sa tuyang gobyerno. Nagbabayad sa indan, Department of Labor and Employment. Siyempre po, kwarta kan gobyerno ang ginagastos para itangdan digdi sa mga nagtatrabahong ini para sa tupad. Kumbaga, dakulang bagay man ini sa mga barangay, sa iba pong mga mayong trabaho, hanap buhay, natatabangan kan programang ini kan sa tuyang gobyerno. Kaya lang dahil man maging ningas kugon ang trabaho. Dahil maging paramasa na ngayon naggabi-gabi, nagpahiling-hiling, manggagayon pati kan mga uniforme, kan mga nagahawan sa tupad. Ako, nagngangalas man, taputing gayo sa kapula. Ang mga sweatshirt na pinagtao digdi sa mga naggagabi sa tupad. At ang kumbaga mga daga-baga maati, hindi madali yan mag-ati ang mga gobing kayan. Kaya kuday man lamang inisip kan mga nagpapautob kan programang inikan sa tuyang gobyerno na dapat bako naman puti. Na sulot kan mga naggagabi sa tupad. At ang pigpaparakaputan, mga duot, daga, maputi pa ang sulot na mga sweatshirt. Siyempre, madalion yan mag-arati. Minsan, yan po ang dipisil sa mga programa kan sa tuyang gobyerno. Ibang kulay naman ko ta na ba kung atian man ang ipagpasulot sa mga naggagabi sa tupad? Baka makatapos man yan kan mga pagparalinig, iba na ang kolor kay itong bado. So,
dahil man dapat mapagparaatian na gayuan na bado ninda. Kung nagpipicture, nagsiselfie, tapos pinipicturean in documentation. Pero nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Matabi, Karandang Philip Marina sa imo sa Gatasagan Sabay. Sa katuyang heras na informasyon, ipipadawas na kang Philippine National Police Civil Security Group, pati naman ang PNP Bicol ang listahan sa mga ipinagbabawal na paputok at yung mga pyrotechnics devices pagsabat ng bagong taon sa Bicol na Philip. At isulod naman ini sa Executive Order number 28 at yung Republic Act 3183 kung sa'in kabilang sa mga pinagbabawal na gamiton o paputok iyo tabi karon ng Philip ang watusi, Piccolo, Pakpak, 5-star Big, Lapla, Lolo Thunder, Giant, Bawang, Giant, Crystal Bomb, Atomic Bomb, asin Atomic Triangle. Kaya ba naman tabi karon ng Philip ang makukusog na pagpaputok, aro kang large size Jodas Belt, Goodbye Dilema, Hello Columbia, Goodbye Napoleon, Super Yolanda, Mother Rocket, Sweeton, Super Lolo, asin ang Goodbye, teka lang, Goodbye Philippines. Kada ako sabi ini karon ng Philip, nasa 28 ini Goodbye Bading palang, bakong Goodbye Philippines, Goodbye Badil, asin, kaibanan man ang Goodbye Philippines, Bin Laden, Kok Incan, Philback Kapase, Special King Kong, Tuna asin ang Goodbye Chismosa. Siguro tayo sa PNP tabi karon ng PNP Bicol, may isip na kapapatanin ang paputok ng may mga exclusive content na lampas sa 0.2 gram o labi sa 1/3 teaspoon kang pulbera. Nagpangirumduman ang PNP Bicol sa publiko na siguraduhon sa mga sertipikadong retailer lang magbakali mga paputok at pailaw saan masiguro na ligtas at sinaugma ang pagsilibrar ng Kapaskuhan at sa pagsabat kang bagong taon. So, yan tabi the Philip and siguro sa PNP Bicol, magiging katuwang nila sa pagbisita, sa pag-monitor ang grupuman ng DCI, kaya masiguro na nag-agi sa tamang proseso at ito ang magkakani kong permit kung sila mapabakal ng mga paputok sa iba na lugar, igdi sa enterong kabikulan. Yan sa pinangarap sa informasyon, bilang tabi sa location, para sa RP at DCI na Chiranga, sa Caceres, reporting. Salamat Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Pag-abot po digdi sa mga paputok na ini, kadakol naman bagang mga bagong pangaran Kung ano-ano na sa naman ang pinapangaran ka na mga paputok. Dagdagan pa niya itong manunungod sa pinag-report ni Karondang Raquel. Ining ipinagpaluwas ka na PNP Civil Security Group ang listahan kan mga pinagbabawal na mga paputok ngunya na nagraraninan Pasko asin pagsabat sa bagong taon. Sigun sa Philippine National Police ang paggamit kan mga illegal na paputok iyan pwedeng magdaranin mga aksidente, danyos asin kasulo, kaya importante mag-ingat. Pinag-abisuhan manindaan publiko na maggamit na sanaman kan mga mas ligtas na alternatibo arog kan mga turotot asin light sticks.
Tanganing masiguran kaligtasan kan gabos, pinartiman ninda na ang mga mabalga sa mga lay, dapit sa pagputok o paputok, iyan pwedeng pamultahon o kasuhan. Oya po ang listahan kan mga prohibited firecrackers and other pyrotechnic devices sa paagi ini kan Executive Order 28 asinman Republic Act 7180. Yaon dyan ang watosi, pikulo, asinman papupo. 5-star, dakula, tapos ining plapla, lolo thunder, giant bawang, asinman giant whistle bomb. Tapos igwa pang espesyal. Kaibapan atomic bomb, atomic triangle, tapos ining large size Lucas Elite. Tapos ining Goodbye Dilima, pati si dating Senadora Laila Dilima nakabali na sa paputok. Tapos ining Halo Katumba. Hello Colombia pala, no? Una ko, Katumba. Goodbye Napoli, Super Yolanda, Mother Rackets, tapos si King Kong. Igwa pang Kweton, Super Lolo, Goodbye Bading. So mga bakla gawd ni. Goodbye Philippines, may Bin Laden, may Cookie Can, Cook in Can, may pillbox, may kabasi, as in tuna. And matindidigdi, Goodbye Chismosa. So mga marites gayon ini. And bunganga, garo mga paputok. Ay na pangyayari. Maray kung maputukan sa mga chismosa. Mga nguso dahil nagsusubala po kita. Manggot yan sa mga marites sa to. Yan o niya na gusto na paputukunan mga nguso. Dahil pa labi-labi kaya mga marites ta baka ang paputok magkorupsi sa inyo mga nguso. Ay nabuhay. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Pero antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, bango, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Bango, makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easing
Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Erga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Erga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Erga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Erga City. Owned and managed by Ani Barasina and Poli Bagapuro. Mag-alay ng panalangin. An katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad, ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contud Boys is San Miguel, Irigas City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and family, 269 Coral Street, San Isidro, Irigas City. De Villa family and sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Irigas City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Irigas City, headed by Josefina Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Irigas City. And Audi Jose De Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Irigas City, Sasatuya Gabos. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way.
May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adele Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services located at Tipper Street, Barangay Market Site, Daraga, Albay with branches at Tabaco. Owned and managed by Rowena Luna. Gemstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. An RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda, Irigas City, nakikisumaro sa pagselebrar nin Kapaskuhan ngunya na taon na 2024 na iyuan kamundagan kan sa tuyang amang si Hesu Kristo na magdanay man lugod an pagkamuot, pagkasararo asin kaugmahan sa enterong kinabana. Uyaan sa muyang mga sponsors: Christine O. Martinez, Dublin, Ireland; Kevin Anthony O. Martinez, Dublin, Ireland; Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Diyos mabalos sa indugabos. Merry Christmas and a bountiful New Year. Balik po kita rin sa tuyang programa. Kuha na kitang 6 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat Tabi Karondang Philip. Good morning kay Matin sa Gabos sa Gantabay. Good news ini Tabi Karondang Philip para si Madam ni First Lady mo at sa Gabos sa mga teacher igdi sa Bicol Region and tapos na igdi sa Pilipinas sa ipinag-anunsya na Tabi Karondang Philip ang Department of Education na marireceive na ang mga teaching as in non-teaching personnel ang 20,000 service recognition incentive o ining SRI mapoy din sa maabot na Disyembre 20 sa Biyernes, sabi ni Karondang Philip. Yan mismo ang pinagkumpirma ni Education Secretary Sani Angara na tulos man ining NSC sa pagproseso sa pagpapaluwas ng service recognition incentive. Katulad naman yan kang Administrative Order 27 ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na karoon ini pinagkukonsidera na historiko ang nasabi ng lakdan sa ahensya ulita ini subuot ang pinakadakulang SRI na naipaluwag. Ang nasabi na Tabi Karondang Philippines insentibo na katalani paluwag para sa empleyado kang DepEd. Mantang pinasalamatan man kang DepEd Bicol Region sa paadyan sa opisina ni Regional Director Gilbert Sadlan, ang sayang Sekretary pang Edukasyon si dating Senator Sani Angara, pati naman ang Department of Budget and Management
sa nating katabangan kaini sa pagpapaluwas ka na sabi ng incentive. And kapag yan sabi ka ng Philip, nagkapira sa mga teacher, di sa Iriga, pati naman di sa probinsya ni Camarines Sur. Ang gusto ko sa nila sabi ka ng Philip, ilaw na lang sa ATM, tangaling paso na ma-withdraw, dahil ako sa ini paagi yung sa over-the-counter, mapasilig-pasinda sa bangko, mapila, mapunyang pa, mas madali kung ilaog na lang sa ATM, tangaling madaling makobra ang sa indang SRI na nagkakampidad ng 20,000 pesos. Sa ulit sabi ka, Roda Philip, grabe ang kapasalamatan kang Jeff Ed Bicol sa nating lockdown na ini kang gobyerno, sa tabang naman yan kang Education Secretary Sanyang Gala, na nariparo man ang sandayang kapagalan, nariparo ang kapagalan ng mga maestra, na dagangan ang sa indang insentibo, sa nga nila maging merman ang sa indang kapasukan. Yan ang tutuyang report sa ating location, Kakal Cáceres, reporting. Salamat karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Kapit digdi sa SRI. Pwedeng mag-aray-aray na naman ang mga teacher kung mag-over the counter. Sigurado, grabe na naman po ang pila kayan sa bangko. Kaya tamaan pangapudan, ipaagi na sana sa ATM card kan mga paratukdo. Mapiperwisyo pa ang mga paratukdo kayan kung mag-over the counter. Dagdag abala, dagdag perwisyo sa satuyang mga paratukdo. Dahil na nga ni nagkangamo kansendang mga trabaho, do pasalamat man giray sinata may insentibong itinataupuan sa tuyang gobyerno. Kaya lang dahil naman pagparapadipisilan, pagparapasakitan pa. Kumbaga, grabe na nga niyan sendang mga trabaho sa mga eskwelahan. Tapos ining insentibo pang itataukan sa tuyang gobyerno kung papadipisilan pa, ay talagang imbes na maibsan ang stress kan mga paratukdo, dadagdagan pa nin stress pag-arog po kaya ng sistema. Kumbaga, tawan tama nin mag-iana pa sistema para sa sendang mariresibing mga incentives ang mga paratukdo niya to sa mga pampublikong eskwelahan digdi po sa satuyang nasyon. Tanganing maging happy na totoo ang senda pong Christmas. Barreta Asing Platica ni Philip Baracena. Po sa siyudad Naga, nagdugang ni na Police Assistance Desk asinman mga personayan Naga Airport Police Station kasabay kan piglalao man na pagdagsa kan mga pasahero nagikan duman sa abroad o Metro Manila sa mga palupadan. Sigun ki Police Lieutenant Beda Escrosata, Station Chief kan Naga Airport Police Station, pigpahayag kay ni na taon-taon tuyong nag-aabot ang selebrasyon kan Kapaskuhan asin bagong taon. Mahigot ang ginigibong pagbabantay, pagmonitor kan Naga Airport Police Station sa palupadan tanganing malikayan ang anuman nakatibaadan. Sigon ki Cruzata iguang dugang na personayan pigbugtak sa departure area sinman arrival area
kan palupadan tanganing mabantayan ang naglalaog asin nagluluwas sa naon ng bitan ng lugar. Dugang pa kan opisyal ang kadalasan subot na naging problema ang mga nawawalat na gamit nagikan sa mga pasahero o ang mga pig-aapod man na left behind package. Katako digdi pigserto man ni krusata ng mga nawawalat na gamit kan mga pasahero ang dai man nawawara asin na ibabalik sa mga ini. Diwat man napigtawan doon ni krusata ang mga pinagbabawal na darahon sa palupadan siring kan badil na mayong magkakanigong papeles, pampasabog, aerosol asin iba pa. Siring man pigabisuan ang mga pasahero na tulong oras antes ang sindang biyahe magpasiring na sa airport. Ang aning malikayan ang anuman na aberya. Sangon yan paranuan ang mga flights sa Naga Airport kung kaya lauman na sa mga masunod na aldaw mahihiling ang urog na pagdagsa kan mga pasahero. Sa Naga Airport na ini, dapat liwaton ini, Pila Airport. Amak mo yan kung magparahanap ang ibang mga kababayan niya to sa siyudad Kanaga kaon sa inan airport. Ayaw niyang airport sa Naga, ang airport niya yaon sa Pili. Nagdadaraman po ini na karibungan sa satuyang mga kababayan digdi po sa satuyang rehiyon. Kung nga pig pangaranan na Naga Airport and Pili Airport. Sa luwas po kan sa tuyang nasyon, pupo na naman kan Constitutional Court kan South Korea ang proseso kan pagdidesisyon manungod sa impeachment ni Korean President Yoon Suk Yeol kasunod kan desisyon kan National Assembly na halion ini sa pwesto. Ang impeachment ang bunga kan sa iyang kontrobersyal na pagprobar na magdeklaranin martial law na marikas man na pigbawi makalis sa nakan anom na oras. Alagad nagkausan indakulang karibukan, pagpundo kan mga aktibidad na pang diplomasya sinman, pagriribok sa mga bakalan pinansyal. Sa pigsuunad na impeachment resolution ni Jong Chong-ri, Chairman kan Legislative and Judiciary Committee kan National Assembly, igwasan na ang Constitutional Court nin hasta 180 na aldaw, tanganing magtaunin pinal na desisyon manungod sa impeachment. Kung mahali siyon sa rong isna presidential election, ani sasagibo sa laog kan sa isintang aldaw, nanganing magpili kan sa iyang karibay. Mantang si Prime Minister Han Duck-soo an matukaw muna como acting president hasta sa magdesisyon ang korte. Nagpromisa man ang korte na magsasagibonin sa rong marikas asin makatarungan na paglilitis sa sinduang hukom an ibubugtak tanganing panginutan ang pag-aadal kan mga ebidensya. Kasunod kan boto sa impeachment na pudan ang leader kan oposisyon na si Lee Jae-myung nen tulos na aksyon tanganing mabawasan ang politika na dai pagkakapareha sa sin question nin pagbilog kan sarong National Council na magsisierto kan kooperasyon sa tahaw kan gobyerno asin man National Assembly. Siga tatawan doon nili ang importansya kan bipartisan na pigtatarabangan ang aning maresolberan ang krisis sa nasyon. Kaibong kan mga pangapudan na i-impeach si Prime Minister Han Duck-soo huli sa subot kabiguan kaining pugulan ang deklarasyon kan martial law. Pigpayag man nili na dai na kaini papadagos tanganing dai naman magdaranin dugang na politika na dai pagkakasunduan. Embes pigserto nili na ang Democratic Party ang nakasentro sa pagpapa-stabilize kana mga urulay pang nasyon asin pagpapabalik kan tiwala kan mga international na nasyon.
Mientras tanto, pighurot man ni Presidente Yun na obheto kay niyan magtaong abiso sa oposisyon na pinamamayuan kan parlamento na pigtuyaw kay ni huli sa ulang sa mga aktibidad kan gobyerno. Balinan pag-impeach kan mga halangkaw na opisyal asin pagbabalakid sa pag-aprobar kan budget kan gobyerno para sa masunod na taon. Kaya dapat talaga maresolbera na po ang problemang ini duman sa South Korea ta maski paano igwamang kitang mga kababayan duman mga nagtatrabaho, mga overseas Filipino workers. Hoy, good morning pala kay Reverend Father Dan Aguilar, ang Cora Paroko kan Our Lady of Fatima Parish and Shrine. Inman kay Ate Marie Manaog. And siyempre dyan man po sa Masuso Spring Resort and Reception Hall. Ate Milet Moralio, asin man kay Mano Hibuboy. Consimilnan, asin man kay Manay Silita and Manoy Romero Bless. Saka sa pamilya Coronel, dyan po sa naunang bitanang lugar. Yan man sa Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga kay Reverend Father Joven Boboy Abanyo, ang Cora Paroko. Saka sa mga pag-iriba kong mga yaon sa simbahan. Mustaman ki Etche Chavez, asin man ki Mes Ella, dyan po sa Niño Jesus Batuca Marinisur. Yan man sa Barangay San Vicente sa Lanis Birthing Home, asin man ki Engineer Paulino Laganson. Liwat man na nagdara ang Office of Civil Defense ng renibong letro na tubig sa mga biktima kan kanlaon eruption. Basado sa horing report kan OCD, Western Visayas, kabilugan na 2,000 na letro kan inumo na tubig ang pinagdara sa mga residenteng naapektaran sa mga Negros Islands na magagamit kan mga enot na pig-evacuar. Ang mga inian nakalaag sa tiga 6.6 na letrong battle. Puon kan enot na pagputok kan bulkan kan nakalis na Desyembre 9 nakapaghatod na ang Office of the Civil Defense sa pagi kan Western Visayas Office kay iniinin kabilugan na 5,680 bottled water sa mga naapektaran ng mga residentes. Sigun sa OCD, nagtatarabangan ang mga regional office kini para sa mga biktima kan kanlaon eruption como parte ka nagkakasararong relief effort. Pag-uurulayan man ngunyan ka na Municipal Agriculture Office asin mga Poultry and Livestock Coordinator sa Banuan kan Bula Camarines Sur ang dapit sa kaso kan bird flu digdi sa Camarines Norte,
Mauutan na abisuan sinda na pahiguton ang biosecurity measures nanganing daiman maulakitan ng mga manok sa highly pathogenic o avian influenza o ining HPAI type A H5N2 virus. Gawa na naman pong mga bagong helang na nagluluwas sa mga manok na naman. Bako naman sa urig. Kaya ingat-ingat kita pag naapektaran naman po ang mga manok. Pwedeng magmahal na naman ang mga karning manok digdi po sa tuyang lugar. Pag-abot dyan sa mga merkado. Ang tilapia nga ni, bigla bagang naglumpat ang presyo po ngunya na panahon. Mantalang mayo man piskil. Dahil man nagayo na apektaran sa mga danaw. Biglang nagin 190 kada kilo po kan bango. Ay ano yan, tilapia. Dati nagpapataksa na yan in 140 hasta 160. Depende sa klase. Ngunyan po nagpapatak ng 180 hasta 190 kada kilo ka na tilapia digdi po sa satuyang lugar. Biglang naglumpat ang presyo. Maray nga na ang turay daing gayo nagbabago ang presyo. Dating 60 pesos ang kada kilo. Duman po sa Banuan ka na Lupi, piglatag naman ka na Lupi, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang 24 oras na Motorist Assistance Desk tanganing mag-alalay sa magabat na bulos ka na trapiko asin abala perwisyong dalagan duman sa mga motorista na yaon dyan sa naunang bita ng lugar. Tapati ang Almeida Highway, grabe naman ang traffic. Ngunya na mga panahon, dyan po sa siyudad Canaga. Sa bagay, bako na makangalas yan. Sa siyudad Canaga, saro po yan sa dakulang problema. Grabing pagkabuhol-buhol, perwisyo sa mga motorista, abala, matraffic. Nadalagan kan tinampo dyan sa naunang bita ng siyudad. Aloy na po yan, dahil baga nare-resolveran. Suspendido man ang biyahe kan mga lulunadan pandagat na may 35 gross tonnage sa probinsya kan Camarines Norte. Uon kasuod mang pagkaaldaw sagkod sa ngunyan dahil sa pinag-aasa na makusog asin haralangkaw na alo na maabot sa 2.8 metros sagkod 4 metros sigon sa DOST Pag-asa. Nabisuan man ang mga darakulang lulunadan pandagat na maging alerto sa makukusog na alon. Yan man po ang kalaban kan mga kababayan niya itong mga nagbabiyahe sa dagat, sa lawod.
Tapos inima na lawmaker urges rationalization of agriculture and fisheries services. A lawmaker backed the call to rationalize agriculture and fishery services following the devolution of certain powers to the local government. Si Camarines Representative Luis Villaperte nagsabi reverting full control and supervision over agricultural programs, facilities, and personnel from local government units to the Department of Agriculture would bolster the farm sector. He also agreed with Senate President Francis Escudero and Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., who earlier said that returning control of such services to the national government would boost farm output because the recurring productivity concerns in the sector were largely due to the devolution. This is the only way to decisively address what has been seen as the disconnect between the national government through the DA and its attached agencies and the LGUs in the implementation of agricultural and fishery programs and projects that is believed largely responsible for the perennially anemic farm productivity, sigun pa sa congressman. That is a good thing that Senate President Chess, Secretary Kiko, and I are on the same page here with local government Secretary Juanito Victor Remulla, who, in being a long-time governor like me prior to his cabinet posting, supports as a revisit of the 1991 LGC with an eye to tweaking its provisions on the devolution of certain functions from the central government to LGUs, he added. The Local Government Code of 1991 devolved agriculture and fishery, health, education, and other services to LGUs following the 1987 Constitution. Policy on genuine local autonomy and decentralization. Pinaga siguro man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matatag ang gobyerno sa ibungkan mga ribok sa politika. Alagad antes po niya itong ipagpadagos yan. Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip, uyaman ang sa tiyang erat na barat kagot ka na sa at takinig ang sarong sa partikan barangay Hamutakon versus Camarines Norte ang sarong magbumak kahuti. Ba, December 16, niliriman sa Malaboy na dalat, tao naman kan pag-uwi. Salvado naman sa kunyan, ang chief agad agrangay kan mag-istete na puta mapakailang ang pinapangit kinakwo kan mga residente sa lugar. Apes, naging problema mas kagihan sa parte ng barangay, lalagyan man barangay party fragment na mismo front, nulipan sa Malaboy. Naman nag-abiso na iyo di bagas sa mga kakamatin sa dapulang parte ng Camarines Norte. Kasi naman na saling nulipan sa C-Line. Suspended paramihan ras, suspended naman kan mga lulunad ng pagdagat like 135 gross tonnage sa probinsya kan Camarines Norte Sinagdao. Kasudma o patiman kasudma, ninulmas, pinagkulala po man na makusok kasi nalakaw na alon makbutman sa 2.8 metros hasta 4 metros naman sa DOST plus kinabisuat man ang mga daratang kaulit na dapat na mag-alert po sa makusok na klon. Mientras tanto,
nagtarot man, atin nagtarot din ang practical sitio ako o barangay Tigbil na po Camarines Norte kaya pinagsarado na sa kabos na klase din lulun nakakal na nakaliis na ako. Nagtarot at tinambo kasi ang kapasikan nila din sa mga yung untuk na paguran. Inaksuhan ang mga motorista na dahil na magparapirit mag-aakis siya ng pinam atin mag-aakis na sila sa mga tao at natibong route. Doon na barat sa lado lokal. Kapag kada kamanda, Sandal reporting. Field Report! Salamat karon dangatan sa mga heras mo pang informasyon hali dyan sa luwas. Tapos po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagating ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior asin PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfiler Street, San Miguel, Iriga City. Sa taasan na, Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSB Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na diwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers. Dadain na mag-arog sa iba,
na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, argan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards, as in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto sa kundunyan. Tayo na sa Employee, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. At mula niyang tagumpay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Tayo na sa Employee, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcon, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumit masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste.
Heavy duty linig kada pahig. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Barreta Asing Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igwa na kitang 46 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Siguro man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matatag ang gobyerno sa ibungkan mga karibukan sa politika. Inian na simbagkan Presidente sa ambos interview matapos mahapot sa sitwasyon kan nasyon dapit sa naging na ipagkakarintindihan sa politika kan mga nagtalikod na simana na may pagkaaram kay dating Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi man kan Presidente na tultul man na naggagana ang gobyerno sin matatag kaya mayong dapat na ipaghadit ang publiko. Puro sa naman subuot ribok ang mga kaganapan pero dahil man ini nakakaapekto o nakakaapektar sa pang-oral daw na paghatod kan serbisyo kan gobyerno. Oh, we are quite stable. I mean, the government is functioning properly, although there's a lot of noise. That's all it is. That's all just noise, sigon sa Presidente.
Mayo subot sa bokabularyo kay ni ang loyalty check asin sa katunayan anday manyara man gustong sabiyon kay ni dahil sa media sa naman ini nadangog tungkol sa o nadangog niya tungkol sa loyalty check. Ay ko man naiintindihan ang term na yan because I don't know how you conduct a loyalty check. At least not when you call a command conference. Because in the military, the police, we don't have that. Mayo kaming arog kayan, I only hear it in the media. So I was just wondering, how do you define a loyalty check? Anyway, it's just a stupid question. Dagdagpakan, Presidente. Sa rupa man na barata ining manunod ki Camarines or 2nd District Representative El Rebella Ferte is prodding the concerned agencies to go poll blast and crafting the value-added tax refund system for the local purchases of foreign tourists as provided for in Republic Act number 12079. He specifically directed his appeal to the Departments of Finance, Department of Tourism, and the Bureau of Internal Revenue. Last week, President Marcos signed the RA number 12079 or the VAT Refund for Non-Resident Tourist Act. The law is expected to give the country a huge economic windfall. The heads of these government offices should lose no time in crafting a simple and seamless VAT refund system at the onset of 2025 so the government can implement this tourist-friendly initiative right away, said Villaferte, a former provincial governor. Following consultations with the concerned agencies and other stakeholders, the DOF Secretary shall release the implementing rules and regulations of Republic Act number 12079 within 90 days of this new law's effectivity. The Department of Trade and Industry, the DTI, or the Department of Transportation, DOTR, the National Economic and Development Authority, NEDA, and the Bureau of Customs are also expected to give inputs to the crafting of the VAT refund system. BIR Commissioner Romeo Lumago Jr. said the weekend that the Bureau will draw up with the DOF and then release the IRR in the first quarter of next year. RE number 12079 grants the tax-free privilege by amending the National Internal Revenue Code of 1997 to add section 112-A on establishing this VAT refund system for non-resident foreign passport holders. Under this law, the DOF shall partner with one or more reputable, globally recognized and experienced VAT refund operator or operators to provide end-to-end solutions for the establishment and operation of this incentive for tourist shoppers. President Marcos said he signed RE number 12079 to attract more non-resident tourists to the country. On Villaferte's watch as three-term Governor Camarines Sur emerged as the country's #1 tourism destination in 2010, visiting Metro Manila and Cebu according to the DOT. As Governor Villaferte had aggressively marketed Camarines Sur as a must-see place for ecotourism, anchored on the white and pink sand beaches of its Caramoan Island, as well as a hub for extreme sports with its Camarines Sur Water Sports Complex, and Pili that is considered the world's best wakeboarding park. Inagray na. Lang sisiram sa nabaga. Happy birthday man palaan ki City Architect Jake Alvaro. Nagsiselebrar po ka na sa iyang kumpleanyo ngunya na pagkaldaw.
Kamusta man kay Manoy Felix Castillo dyan po sa Babatyan, San Isidro, digdi po sa Siyudad Can Iriga, asin man ki Ido. Yan, sa Merkado Publiko ka na sa tuyang syudad, ki Sela Lasat, asin man ki Manoy Edcentillas, asin ki Lilian Naobero. And sa gabos pong mga para tiyenda, yan sa tindahan ng karni, sira, mga feeds, asin bagas. Kumusta po kamo? Masahon taman giraray po ining manunod sa kamugtakan kana sa tuyang panahon. Padagos pa man giraray na pinagbabantayan ng low pressure area sa laog kan Philippine Area of Responsibility na horing nahiling sa rayong 155 kilometro sirangan at timog sirangan kan Tagum City, Davao del Norte. Ini ang nakapalaman sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ o linya kan mga kadagaan posible subutin ng mabilog bilang sarong bagyo sa masunod na 24 oras. Ang kadagaan na daraka na low pressure area iyon nakakapiktar partikular sa Eastern Visayas, Caraga and Davao region na makakamati nin mapanganuro na kalangitan na may warak-warak na mga pag-uran. Mientras na ang shear line o linya kung saan tatagpo ang malipot na duro sa mihan asin mainit na sterlis, iyon magdadaranin pag-uran sa sirangan na parte kan Southern Luzon, partikular na digdi sa Quezon asin man Bicol region. Mientras na northeast monsuno amihan na nakakaapiktar sa nawawalat na parte kan Luzon na magdadaranin na malipot na panahon asin mapanganuro na kalangitan na may kaibahan na pag-uran duman sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region asin man Aurora. Nakataas naman ang gale warning duman sa Western Seaboard kan Northern Luzon asin man Northern asin Eastern Seaboards kan Northern Luzon. Yan po ang weather update. Sabi padigdi, nagagamit ba o posible daw na magamit sa botbaying ang akap? Pambira. Ipinagdipinsaman kan sarong miyembro kan Kamara de Representantes ang ayuda para sa kapos ang kita program na ining akusasyon na ginamit sa boto ni bilang pambakal ng boto para sa maabot na 2025 elections. Sa sarong pagkikipag-ulay, sinabi na House Assistant Majority Leader sa Lanao del Sur Representative Zea Alonto Adjong na kulang tabang ang akap sa mga trabador magsaraditman ang kinikita sa trabaho. O itong mga dikit sa naman ang kinikita sa saindan trabaho. AKAP is a social welfare program indicated to directly address the issue on income per family household, those below those who are in the struggling family to provide assistance to them directly. Pero dahil man po gayud magagamit sa vote buying ang AKAP. Ani ba mga pigpaparainitan baga, ani bang mga yaon man sana sa Senado,
sa Kongreso. Gustong pagparahahalion ang akap at ang nakakatabang man sa mga nagtitios na trabahador. Kumbaga, itong mga kulang man, nagayo ang kinikita. Dahil naman pagparainitan ko ta, kan ibang mga senador. Imbes sinda makatabang, sinda palugudan nagpapagabat sa problema kan sa tuyang mga kababayan. Kapig papara hahali ang pundo para sa akap. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Glinda Biares, Raquel Caceres, Sinmana Jonathan Oliva. Sa lado technical, si Engineer Abelindon Turalio na samuya pong Chief Technician. Sa information, si Tony Matic Saison. Duman sa transmitter, si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Barasena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.